بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. Axinu fayindano dutu wariran kamma, o do faba do o xirsen do o tuwana Cheikh Harouna Tandjigora. O da i dome balu debe ŋa lenki, o na kuɲi, kuɲinden dangiyen palle, o na ta dangani Cheikh Harouna Samassa. A na folle mane kono dangani Cheikh Harouna Samassa xibaren ŋa. Alla ganda nema, ken bire an na duwa Cheikh ndangani a do Soninkara. O yan tirindini Cheikh Harouna Tandjigora. Ko gani, o faba do ke tuwana xoreya. A ga daga lenki, a ga ɲa o dangani perte mpo xoren ŋa Soninkara noxon ŋa, a do silamira noxon ŋa. A Cheikh Al-Allama Harouna Samassa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Ya umma ke, wa so kuɲini. Ti jamundi, i toxondi jamundi. Cheikh Harouna Samassa, i ndari ndik 12 ya. Baba Kara, Baba Ma. Ada amama ya xari. Yan fa bane. Ma Kara. Ma Kisimingo. Harun Kisimingo. Hata, Ismail Sisi, Manchester Sisi, Cabe Fabe. Gere Haruna, nate dan kome, kome yugo, atinda kara yugo, i kome yugo. O Haruna le, Alla ndo Haruna ke fegel sugo naxu, ebe si kentu. Ndo Haruna ke fi si gebe yi, ma ndo wonde. Wanda ga xara do. Minne. Jaxabo, Libi. Wanda men Libi, a giri France ya. A giri de jamane ga daga France ya. A da golle nje Pologne ya. Golle ke no ya giri, a ga daga Libi. Libi minne. A jonga Morocco. A jonga Morocco, a giri no a daga. A daga Libya. Libi minna. Jaxabo. Jaxabo. Ken Jaxabo, en 1969, 1968. Nge giriye Sénégal ke ɲanke, Abdou Doucouré, Abdoul Aziz Ba, docteur Thierno Ka, Ismaël Haidara, Mali, Adama Ka. O soro kedi angiri Sénégal o ku kundu, nan daga Libye, nan daga xara, Sahara ke. Sahara ke na lumo bi no na Sahara ke. I ga tini ke be sa barja barja ko anda ko dangi ke ɲa. Allahu akbar. O giri yere nan daga Wagadu. Kembere Fodé Abdoulaye Doucouré a wono ma. Na. Sirenen talib muqaddam xore anda ga burke aga Wagadu wa. O yan xa kamma ko Abdou Wadoud Doucouré ak Simane. Cheikh Abdoul Wadoud Doucouré Dakar. Dakar. Na. O giri no ɲa, nan da, ke o ga jofene, an ga na giri Sénégal, an na daga Mali, an na daga Niger. Mobile ne mutun no ɲa, kat Libi. O ga ri ni kemere, xaxo nga na ɲa, kilun texiniya. Parce que kilente, Sahara ke kilente. Mobili nga daga ta fanken na killen burkona, kilente. Mobili fili fili antelle. Mobili fili, mobili ne pilli ga daga. O kun biranto ne sere Alla ga mutanga kalla, anta kalla. Mobili fana ke bo kane, a sanku, isu kana. Xa xallen cambu. Xa Alla de ko mo yugo ɲani, Alla mo karina. A to tele xara ga ina. Bon, o chauffeur nga dandi sanku, ay Libi falle. Wori na lo Libya. Nan daga xara. O giri yere ma de, o kiɲe Bayda, Al Bayda, ken biren ŋa tu, Mahad al Buhus al Islamiya, mukuni nga xaranga dingira be. Islami le mukuni nga xaranga ma école be. O kuri ga novembre wa. Ken bire da xaranga na ida su wutu, ida xa sere be wutu. Jamane su, xa sere wutu. Wori ya suuti. Ha? Comme ku ga telle, o gari frontière ŋa, an telle frontière ŋa, ke frontière ŋa, an na visa ntirindi. I na xayi, fo noxo ŋa. Nanti ke da i visa mugu. I ga na accordé na ti xana daga. O soro kabi. Ke andi kasi soro xara meraga. Kon soro kabi Cheikh Haruna a wi noxondi. Ay, Haruna ke to, o da ke ɲi do kane, ano jatigi. Ana xa jati, ana xa samano. Ano samano. Yo, sefo danga Cheikh Haruna kamma minute lemanu noxo ŋa. Cheikh Haruna sama, Haruna lanta kon na ɲama. An fam. Musilime. To ŋunte. A jikkun sire ɲa. Ada mere meni jikku ɲama. Ari xaranŋe ɲama Libya iba? Ayi. A ga xara, o da ga de me jogo de sine be. Allah ri ɲa go de go jofe. I ga de xubulu ɲaŋoyi. Nke da a cu kafi kalasiya. A kalasi ke bi. Idadiya. A ga da idadiya ŋutu, a daga Misira. A continue xaraŋe ŋono. A ken daga giri Libya, a daga Misira. A daga Misira. Égypte, Caire. Égypte, Caire. Bo ku toxo Libya. A xara, nke sere ɲaani. En 76, n ga tele hiju fanaŋa. N ga daga no, ken birare me Yusuf. Ay sugini, tarantara ɲaani. An da ke kon xore funem. Ɲan xore. Ha, bebe, gide ke, Cheikh ke be ga yere, no ke yere futeme. Xa, a kam yugonde kome, ndi kome, e kama. Kama yugondo. E kama, e kama. Be se, ana se xasi. Aken na 49. Nken 46. Am ɲa xase siga fili. Ana fam. Bon, c'est vrai que woni ke a fo ɲa xase. Fonne kono danga Cheikh nga giri Misra, na wutu gella ga giri Misra ma kamane ngi xalifa la ganay. Fonne kono danga ka shahada lil umma al islamiyya. Bon, Cheikh nga giri, dugu ta gidi, ngi anda sama. Bakken. Sadio Cissé. Arabin xaraŋano, ko ne ga xara ga bagu, fina ga bagu. Sadio Cissé. Abdallah, Cheikh Abdallah Ba, a da batu. Abdou Nour Doucouré, a da batu. Ke an naxatandi, ɲandi batu. Allahu. Arni ke falle. Allahu. Arni ke falle. Allahu akbar. A da fam. A gari, a di xaraŋe ndeberi, Libi, Misra. Xarancire, xarantologonte, araba xaraŋa, a da xaraŋe ngiri gel faban kaɲa. Ando mesini ko wari. Parce que o su xara mesini ko ay. An ga na xara mesini ko, an ga daga arabu ŋo bakame. Rebi ga xara mesini, a kamma xara, amma xara, an xara madrasa ɲa. Ke xara mesini a daga dono, arabu ŋo bakame. Alla mani fo kono dangani, a ga dan kawa Cheikh Haruna Samassa, a wuyu kimuma, man dan kawa xibaru, rahmatullahi alayhi. A jikku. A jikku. A da sure. A da sure. Ke be ga maxa, a suwa fo. Insha Allah. A karinti ɲa. Ay ba kele, ke be ga maxa na kinan. Ken kebe. An daga na funge futi me to kamma. Mani digal le garum nana maxa, an ga kono danga, o faba do xaramoxo kamma, Cheikh Haruna Samassa rahmatullahi alayhi. Nga me ko daga, on na dundu adam. Alla ga na kane fo suga girre xe. Ande ba. Alla ga na gen mano fo suga a tusindano. O ku be ni ga batta, Alla ga no xale garin sondi. No karamoxo siro, kama karamoxo siro. Ada mere me. Kalle bure bere. Karamoxo ɲa bure. Inshallah. Alla ga no karamoxo sondi. An ga na karamoxo sire. An corona, an corona, an corona suwan palle. Inshallah. Kebe muku. Inshallah. Ina sawo. No wari. Wala, ala ke no wari, o faba. Arna xalla ta su ko na ɲama, parce que ndangi ne nan xarana li, wona le fe dugu xadome. Wona fe dugu debe. No wari, o faba do xaram maxo. O yi sede nanga digamu kuben kono na toxoti, o ga giri délégation be Dakar, katta balo a ɲani kille ke xirsenga. O yalla ɲagana subhanahu wa ta'ala, an ga da duwawunu ben duwa ke saxana da Alla ganni jaabi, Alla ganna duwawunu kuraga. O yalla ɲagana Alla ganna xa dangan dallandi umma ke kane, no dallandi do an battenga tanjugora jako sire. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken palle ona tenga katta o xarammoxa ado o gida xoren xayi xadi. Kille ke xa xirse ɲani, o ga giri Dakar. O xaranmoxo fillandin pay keni, Cheikh wal Oustaz Mouhamadul Bachir Dramé. Yo, ke xa kafino xirsu kuway, a kafino lalimun kuway. Xanaxu ŋa o da naxa sire, xalasintaxu ŋa o da naxa sire. Soninkara tonto xore ɲani, debe gallade sarere me ɲani. Kuni soroya Soninkara ga maxa yanbana tiya. O na gango ŋara Soninkara nanti Soninkara do silamira, xarono kilun toxo ku xirsudi, xarono kilun toxo ku Allah ncorodi. Sado kebe ga di kanan kon kita, amengi xa kita. O maxa ɲa o ga serenga, o ga ntigana, o ga an pisiren cu kono, an kara falleya. A sire, fo sire. Xa o na munda gelli birantaxu ɲa fina. Kubenu ga dangi, o nan xara di battenga. Ken kuna o do o axi xoren do o xirse, o ya xa maxan po sire lenki. A xa kafini Soninkara sere be digamen ga ma gabo. A maxa yanqante sere sire, an ga na tintayi, an na Soninkan xanne mugu, an ga na tintayi, an na dinantu. A Cheikh wal Oustaz Mouhamadul Bachir Dramé, ay kafini kille ke xirsunga. O na tata ŋani Cheikh Mouhamadul Bachir Bada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An na mani fo kafu makke kappa, kille ke xirsenga giri diga an beru kono, Cheikh Haruna Tanjigora. O faba do xaranmoxo, a do Soninkara ga ke suno be di lenki, suno ga suno noxonga bawo koye, ma koy fil dangi falle, o ga finna o faba Abdullahi Bawunu. A funun kiren do a kapallemma a saxu. A ɲana kentu nan xoto serencuya. An no jabini mani Soninkara dangani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi karim, o da an kuri, o da an xanta, o da an jomu. O ga kebe kono Soninkara danga lenki kinna tanne, o na ɲa muɲano, o na ɲa sabrano. O gor kono be masibo ɲana ga do kita, masibo ŋa na sene kita, Allah ille katalla. O na ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ke masibo bogi do kita, o du saga katalla, Allah ya fono, a ya komono. Kebe a ya fo gananga, a ya kome gananga, a ya ni sogonde bere kebe gallinga da. Donc Allah ni sogonde bere, o na ɲa dungano ta Allah sogo, o na ɲa dungano ta Allah golle. O ga na ɲa sabrano, o ga na ɲa muɲano, o na sabri mbaraji nkiri, o da Allah na ɲa dome. O kati ke ke to ga kono kar Soninkara. Ke ŋa na dangi a ga ni ku i tambo ngoy. Abdullahi Ba do Haruna Samasa, xara ga na ɲo ga Haruna Samasa badenga. O Haruna do Abdullahi ni kema ko toxondo jammuɲa. Allahu akbar. Nangana bane kota na bane nga fo kanna saxa kammayya. Ibre ɲusunto ɲana dome. Moxonin palle lenki, o ɲi Haruna soxondina Abdullahi xaburan karaɲa. Allahu akbar. Xawanan soxome karaɲa, xoy soxome karanga duna. Allahu akbar. O do ku soro be ni ga da Abdullahi, i ga fi ga Haruna tu. Ay go su bugu ti kille bana, ay go su bire xambane ɲa kamma. Allahu akbar. I bange xambane ɲa kamma. Allahu akbar. I su xara fa bankani ko ay fini daga meysini de bari. Meysini xarangin dangen palle, i su daga bane su ga daga France. I daga nga France, me daga nanti na ɲa barno, na daga xaalis kafume. I daga silifanda muriya, daga passe muriya. I su bugu ti kille. Bane su ga ngara passe, daga silifanda kita, an daga Allah man. Allah ko de ya ni isa, i su de meyino. I su xara no ɲa, i su bugu, i bakkin palle, i su bol bane fadra. O ke be to ga ko ko da kenya. I le palle, i su ɲa bol bane ga kama makalle gi fadra bakkin. Donc kalle gi ay wa mi fata. Ay li kap me xat. Fa ɲi magal ko mo be. Allahu akbar. Annabi gari jomo kus ɲeri be ni ko. Sallallahu alaihi wasallam. Nanti kun jomo ɲeri yani ko ta be Allah siro ganta sere ma ganta kun ciro. Allah siro ken kota siro be ay kafin kun jomo siro be ni xani ta Allah. Insha Allah. I fate me ta Allah. Donc Abdoulaye do Haruna i kafi ta Allah. I ɲa do me ta Allah, i fate me ta Allah, kallen di fata bakna. O ga a kibe murna Allah mo ga Allah ɲagani kenna, Allah ga siro ku menu ga Allah to di ku me da hono ko. Allahumma amin. Donc o do ngi daga taxafari ado nema ado sabari fallan konda. Allahumma amin. Yo, kembre gato igari kille be tracé wala igari kille be xilo dangani. O na tere kille ke kamma. O ga ma fo kafe fo maxa naxasi bakke. Gollen toxo maxa. No tampinde de. Sere be ga na ɲankane a ga doroxoto a ga golɲa. An ga ra batte ŋutu a ɲa soro ɲaxe nga ɲa. An xa na naxana ɲetu koyo. Xara wara ganti xalle me da. O xano fata mande bari. Bane hari men men golɲa tam cembe pata maɲa. Allah subhanahu wa ta'ala kiɲa ga tima sere kille findi. Ganta kebe Allah ga da. A da ganta kebe an cembe pata manga. Donc o gono sembe pata mande. Aray yampu go sembe. Ho annabi ga dangi a ga mpunga su sembe moxo be. I xa di semben patamande, o xa ndo semben patamande bari, inshallah, Allah furnan cira xunga. Awo di su tugana. Inshallah. O kat ke bana ke to ga kono. Ono semben patamande bari. Cheikh, Filandi Abdoulaye ado ke Haruna Samassa, a kara xa kalle ke falle, xo a gide gor komo be, kalle ke fagale gor xo sune ke fagale gor xo soye. Har men men ngana suno, andu soro ngor dan, andu batte. Ay xo, parce que kalle ke ferante xo. I be ɲa komo sira ɲa komo ɲante an kalla bane. Kallen ke be garu kalle batte, jote ke be ga yagani, kere, legri mo burege Allah di kuntangiten. Donc, o ga Allah ɲagani ke be tan kinni atan. Kan sire ke buga cikina Allah ganna ɲingida. Allah. Ah, nona to kan nanti kalle keta matu ida sesuru ɲa sagar. Ida fosuru ɲa sagar. Allah. Kumene ga donu keti yanta fosu, kumene ga to falle. Allah. Bane annabi no ɲa. Alayhi salatu Muhammad Ibrahim, alayhi salatu wasalam, ana lahara. Ibrahim abul anbiya ana no ɲa. Nuhu no ɲa. Sahabani kunu no, sahabatul kiram no, o fami no kisimani gubino. O gami bagi no ɲa. Donc sere be gana gira ngara fosu ɲa sagati kata. Ona la har nan ka fosu ku. Donc kem palle ke kanne sunte ka lahare. Inshallah. Bo sere be gana anga tu jote ke be ga ton to daga ton to legari mo gonto tu. Kaga nani ke ngana ga fe. Wallahi Allah ma ga dukata. Wala al-akhiratu khairun wa abqa. Lahara sirin an toxo xa. Donc ke be sirin ngana aga toxo. Sirin ngana daga katno ɲa ke tangutu, kannen taxay ganta ta kumpa kiyani. Yo Allah ɲage dangani nema, walla ɲage dangana xafriye. Cheikh Mouhamadoul Bachir. An mani wari Cheikh Harouna Samassa yi. Ke fatara be su xagara birame kama, ke be gara an kawa Cheikh Harouna Samassa xibare. Ke be gidin kawa Cheikh Harouna Samassa xibare nga a gaben. Harouna Kafi, wada ga, wada me hiju nga ga tani sikki bak. Gar ki ba Harouna fonnan cire. Fonnan cire ya. Harouna fonnan cire. Allahu akbar. Harouna ga daga bugu anda daga fofo ba. A kapalle mu ari. Xasu xalle na mamala, xanda mesa, xanda ra sura mamala, anga jo jo Harouna an shawar. Allahu akbar. Fonnan cire. Allahu akbar. Harouna no xenya. Allahu akbar. No xenya. Allahu akbar. Aro se sura biren do. Allahu akbar. Harouna duma xayan kante. A duma xayan ka sere juda. Allahu akbar. Antu du fongon sere. Allahu akbar. Kenya sa Allah ko sawuri. Sere be ngana duma xayan kala Allah na wuri. Donc Harouna fonnan cire ɲani. Inshallah. No xenya ni. Inshallah. Muɲana ɲani. Tuwana ɲani. Battana ɲani. No ari, Cheikh Al Oustaz Mouhamadoul Bachir, o dan cuwangiri dome Dakar, xani kille ke xirsunga. O ya Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala, xagara ku duwawunu ben duwa, Allah gana duwawunu ku jabi. Amin. O ga ke kota xore be leki aljuma ɲani. Amin. Islaminun calle ɲani. Fa kazalika ke moxo bane no Allah ɲagana subhanahu wa ta'ala. Allah ganna xa dallandi o kane. Amin. Umma islamiya ke dangani no dallandi do xa battenga. Amin. Allah nta tampi mbonondi. Amin. Ti Allah tunka kunda kallangu taxu. Amin. Shukran no wari. Jazakumullah. Ken palle mare mu fayinda no tutu warira. Wona tenga katta o axinga xadi ado men jange do kapalle ma. A ga kafini lenki Soninkara xaranmaxa xoronga. D'abord faben ni lalimu xore ɲayi, très grand historien. Ke axi be o ga a walla Cheikh Mouhamadoul Bachir dangiyen palle a toxo ngani Alhaj Mouhamad Al Bachir Laji Tanjigora. Laji Bachir Tanjigora a diba ke ɲani ke. Nke be da xaga sefene kundu ma caméra ke gi maxa lenki Abdoulahi Mouhamad Wage. Je suis très bien placé na fonne ko ke axi xibaren kamma. Axi ke fonnan xaye a wuyumma daga kellaxeya, lakin maxama be gayi ado sigraxe be gayi a fungo kenga. Lalim lemme ɲani, tuwana xore ɲani. Ara xannu kusu xara français xannen do araben do soninkan xanne. Awa birene France ɲiɲe ɲaxen kamma, lakin a xara xaralla xore be gani Al Azhar, Jamiul Azhar, Jamiatul Azhar. Tugu xore be gani Al Azhar, nki meda su xarano ɲa, yando sama xaranŋe. Sere sere, sere wasante, tuwana, a biruwi nga ma gabo, a ga tuwana ncu susu munda. Izan o da xay kille ke lenki, o da Allah tiga, o da Allah mama kille ke ga ɲa, Allah kille ɲa, Allah bimana, komo benu ga xaye Allah dinan dangani ga dinan canqindini. Bane sugadi bi uslubika al mukhtalif anil akhar. Anda famde, xo o tuwana xoronŋa i ga kono moxombe, nan xirindi katta Allah killenga, uslubu kira way, ɲammoxo ki ɲangolle kira way, fati fati bakame, lakin al hadafa yabqa bimana hadafun wahid. Muri fo ke do minna ke, a toxon mana a na ɲa banenga. Ke wa fiqhun xaranŋoni dore, ke wa almami ɲayi dore, ke wa tafsir ndabarni dore, ke wa ke fannu xaranŋoni dore, ke xa xasu muri fonni, xana Allah ya dunŋayi muri. Axi ke, waxtu moxo siri, a di wuyu mumancu ɲa xaranŋunde ɲayi, France noxonŋa, a do France falle. Voilà, Cheikh wal Oustaz Laji Bachir Laji Tanjugora. Ke saxana be ga saxu lenki, an ŋa foto fi hayatihi at-tarikhiya. O xirsun cefe an da mugu. O ga nan xa tirindi lenki kille ke, ke kille mani fo killeni, a do événement ke be do hadas ke be ga yere lenki, an no jabin mani fo. O ya munda, o nan nafe tan digamun ŋa siri siri, n ga na ti o, na do haro ku xaralle moy, o ga ma ɲa xarallen curuya, n ga na ti o, na do balu dunkonu ɲayi, n ga na ti o, na do fayindanu ɲayi katta ke télévision ka be ga ni, situ faritu dutu, hadamare me, man nan duwatu, an na katu sere tana tunu, man nan duwa xanu, an na katu sere tana xanna. N ga na ti o, na do Soninkara mumancu ay, na do umma islamiya ɲa, bawo Allah ga da nema ke be kinanga, sere be ga an tu, a do sere be ga an bugu raxen tu, an ti kamanu da sankuye. Izan, Allah dale ɲan, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah ga na neman kinoya, basi suntay, o nan xiri fate ken kamma. Izan tamun danga digamen gilondini, Cheikhna, Cheikh Alhaj, ko xani Cheikh Haruna Samassa, a do mando kiɲa yere lenki. Salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. O na ti Soninko do Soninkan xanne mukkano a da safano. Ke xibari woyiraya. O ya su kuɲini, o ya su xantana. Islama kun kuɲinde. O axini kubeno diga tewe ke hadasu tarixi. A kugello xirsi xore. A gani Cheikh Alhaji Haruna Bachir Bandiba. A do o debe délégation xirse. A gano, an nan ke ma o xirse ke be ga taxunu. Laji Ɲame Tanji. Laji Ɲame Tanjigora. Xantande nga katta bana be suya. An ga xirsun xanta bane ta. Su ga do xirsun palle su xantande ne ke ɲa no ko, kuna ke ɲa tu. Keni madxal ɲa. Fo fillandi be, axil aziz, nga konŋo, nga katta jokko digamu be ni ga konŋi Cheikh almarhum Alhaji Haruna Samassa kamma. Kinni aljanib alilmi. Aljanib alilmi. A tuwaxun kama. Bawona Cheikh ke katta ga telle addirasa alakademiya ndeberi. A da dirasa taqlidiya mpina deberi. Bi jami'i marahilihi. Bimana nawtu gelli a xarallenmaxu. Nan daga a maysi. Tafsir gaya. Nawtu gelli an nan ke may mesare debe ŋa yere. Nan daga an nan ke ma tafsir ga wutin ke ɲa daga ad-dirasa at-taqlidiyya aw dirasatul mutun. Al-mutun ash-shar'iyya wal mutun al-lughawiyya. O gida do xirse ya kore katta kenga. Nanti sere de yangaran xaranŋun deberi ti ku killuwa katta nga telle arabun cagata. An ga na daga, o nta fofo su jikki ga feti xaran xore yan daga. A ken do o xirse ke be a ga ra sawa an nan ke ma darul akhira. A do da ken xirse, i su boguti ke kille me ya kundu sasa. Cheikh al-Allama, Cheikh Abdullah Cheikh al-Allama, Cheikh Abdullah Buna Ba. Rahmatullahi alayhima. Dirasa taqlidiya awalan qabla dirasa al-akademiya. O na yille katta Cheikh Haruna. A ga daga dirasa al-akademiya n xaya, a da marahil nin cu deberi, walla marahil nin po jitanton cu deberi. Bawo na da ibtidai n deberi, na i'dadi n deberi, na li na sanawi n deberi, na jami'i n deberi. A xore ke na li fima fawqa al-jami'i na ken xa deberi. Magi magister an kita. Idan, mukafih ɲani jiddan, an nan ke ma tuwaxu muriyen ŋa. O do mugu axini ku gara kebe ko, a do ku be ni gara kille deberi, walla i ga buguti killu ya tuwaxu muriyen killu. Ke ɲani nke ga ihtimam deberini fil janib al ilmi wa thaqafi. Hadamaren me an ga na xara, an ga na tuyi. Labudda o na tuwaxu ke doro ke ŋaranŋa. Ken palle ken tuwaxu feti tuwaxu. A ga hadamaro montana ni nafana. Tuwaxu ke doro ken manne, an tuwaxu ke nan cefan petenŋa, a nan bugutan cufunŋa, a nan bugutan giyanŋa. Axini kuɲi ke ɲa konŋo nanti noxe ɲani, fon nan cire ɲani, muɲana ɲani, dumaxayanxana ɲani. Ku be ni gari ko kundo min samaratil ilm. Sere be ga na ɲa tuwana, an tuwaxu ke haqiqatan a ga giri min ikhlasin, yani, fil qalbi wa tamakkun. Tuwaxu ke ni batten toxanŋa la budda. Xa an ga na ɲa tuwana, tuwana ke ge tuwaxu ke ga ni tuwaxu binbinte ɲa. An ken tuwaxu na tanani ɲa sankundini, an ta sere su kandana tay. Walillahi alhamdu, seedano n cede. Seedano ŋa seedene yere, seedano ŋa seedene noxu su. O su da Sheikh Haruna Samassa, an nan ke ma a muhadarat ni ŋa, a do a tadakhulat ni ŋa, wala mudakhalat ni ŋa, a do a masala ŋodi terinka. Marra tilwal marra yani. Ta su an ga na terinka, an ti na munne fene ke a dinan ta tafana. An ti ni an ti diga mun pilla fillana. Tuwane an ga jikunne ke, mawdu bane ke a na ri ti zawaya ni mpo gebe. Ke yani an nan ke ma alamatu tamayyuz wa alamatu tamakkun, an nan ke ma fil ilmi. Ke ɲa ni ngeti, hatta idha kunna, o ga na digamu fil janib al ijtimai, a do soronga ke fime moxo be, xaranŋen noxo, a do ke Dakaru bire, a do yimme nan buguti ma Faranci nan daga. Soninkara fo gebe min nangani Faranci, a ken ga daga gara fayi, a ga illi yekkum kappame nanti telle xara. Fi xore ɲani. Sere sunta ken na kerni. Xa gari li kuɲatu ti kebe, na ɲa duda ŋa hadafan fil haya. A jofe, imamu jofe. A jofe. A jofe. Alhamdulillahi rabbil alamin. O ku hadamaromu, o ku annan kemma, o do o saranna xuye, o katta kenya ko ŋa, har Alla ga na ti, "Wa fawqa kulli dhi ilmin alim." Ken ta ku manje anan torante tini, sere su ga ɲa tuwana o tuwana. Alla nta tini annan kemma kati fulane an tu inta duna suya. Bawana faqidu shay'i la yu'tihi. Fo be ga nta sere maxa, an katta ken kinne kam moxo. Abadan. O Soninkara, o somme ɲana ke de. Bawana do korosi Soninkara, xaranben ni ɲantini tuwano nda, ke an tuwana, ke an tuwana, ke an tuwana. Alla ken xa do gongo fil Qur'anil Karim. ولا تقف فيما ليس لك به علم. إن السمع والفؤاد والبصر كل أولئك كان عنه مسؤولا. Keno somme ɲa Soninkara, labu dona ko sere ŋa ni sommentu, an na kata jare moxontu. O somme ɲa ni ke terinkano, xa maxa du wara tuwanon patan pancindunŋa tuwan balaxuyen kamma. Xara ken golle wara tuwanon maxa, gelli ganni, tuwano ɲa golle ne kenŋa. I ga na wara tuwano maxa, fitnan taxa ɲana tuwano naxanŋa, nan kemma o kofon noxo. Xa tuwan belni ɲaga tini ke an tuwana, ke feti tuwana. Tuwana be an nan kemma yaqin ganta maxan tuwaxuyenŋa, an ke ɲana fitna kutana ɲa kofon noxonŋa. Xurondur xoto la to bakka ken. Idan o sheikh ke, a ni batte toxo, a la budda sere su ga ri ni xara. Xa kumbe ni ga ku tasjilat ni fayini, xa ga tuwaxu muriyen beranŋa. Xa duru xodo xa da istifada ɲa o axi Muhammad Abdullahi Wage a do ko. Xa duru xoto xa na istifadan kita xa xirsu be ni ga birene. Xa duru xoto xa ni terinka. Xirse ndigamen ŋa xafufe. Xirse masalanŋe tuwaxu ɲani. Xa duru xoto an nan kemma, o na tuwaxu muru bi kulli sidqin wa bi kulli yaqinin wa bi kulli al-asalib. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Nawari, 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 Ustaz Alhaji Bashir Yotani war nawari, جزاكم الله عنا كل خير. شرف أحمد وفى به بشره وأنجج موجاه وأسار فيها وجفاد غدايا جرت ليلة الإسراء جبريل مفردا من كان لرسول يتهجج مصطفى. برا عالم يا تكبا. صلى الله عليه وسلم. ولا عيب من بلوى ولا خوف من الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.